Finalement, c'est pas si évident que ça de trouver une bande-son qui soit totalement indissociable du film. Je veux dire une bande-son tellement culte et rattachée au film qu'elle serait presque agrafée à la pellicule. Bien sûr, il y en a, mais pas tant que ça. C'est pourquoi je vais vous parler aujourd'hui d'un vinyle totalement raccord avec le film. Bienvenue dans ce deuxième épisode de Sillon, la chronique vinyle sur les bandes originales de films, et vous l'avez compris, aujourd'hui on va consacrer du temps et des arguments à sillonner l'une des plus belles créations d'Eric Serra avec le Grand Bleu. Le Grand Bleu, The Big Blue aux États-Unis, est un film français sorti en 1988 et réalisé par Luc Besson. On suit l'histoire de deux passionnés de plongée, Jacques Mayol joué par Jean-Marc Barr et Jean Reno dans la peau d'Enzo Molinari, un horrible cliché machiste sur pattes italien. Qu'est-ce que j'entends? Et t'excite pas, c'était une blague. Laisse tomber, c'était une blague. Le Grand Bleu s'inspire d'une histoire vraie puisque les deux plongeurs ont réellement existé. Enzo Molinari par contre s'appelle en réalité Enzo Maiorca et Jacques Mayol a d'ailleurs été consultant pour le film. Les deux apnéistes vont se vouer une rivalité amicale en tentant de repousser sans cesse la limite des profondeurs. Ah oui c'est vrai, il y a aussi une histoire d'amour dans le film jouée par Rosanna Arquette, que j'appellerais personnellement Rosanna Kékette, vu sa proportion à vouloir à tout prix se taper Jacques Mayol. Bref, une histoire inutile et tellement téléphonée que je n'en parlerai pas. Et au final, j'en ai quand même parlé. À sa sortie, Le Grand Bleu a été massacré par la presse de l'époque, se faisant véritablement huer au Festival de Cannes. Besson ne se remettra véritablement jamais de cet accueil, ce qui expliquera sa méfiance pour la presse cinéma. Car s'il a pris les critiques autant à cœur, c'est avant tout parce que Le Grand Bleu est presque un film autobiographique. Très tôt, Besson a été bercé par le monde de la plongée puisque ses parents était moniteur et il le sera d'ailleurs lui-même un temps. Bref, Besson connaît l'univers de la plongée et va vouloir trouver un compositeur capable de retransmettre ses émotions. Et son choix va à nouveau s'arrêter sur Eric Serra, un compositeur avec qui il avait déjà travaillé deux fois, dont notamment avec l'excellent Subway, un film avec Christophe Lambert et Isabelle Adjani qui dépeint le monde très punk du métro parisien. Et c'est également l'occasion de voir Jean Reno avec une moustache. La bande originale de Subway avait plutôt bien marché pour l'époque, avait vraiment lancé Eric Serra, et ce qui est assez amusant c'est qu'on voit déjà des similitudes sonores entre Subway et le Grand Bleu, mais ce qui est encore plus surprenant c'est qu'il y a une musique de Subway qui s'appelle La Danse du Dauphin. Si, je vous jure, juste là. Comment on dit déjà? Coïncidence? Au moment de penser la bande-son du Grand Bleu, la légende veut qu'Eric Serra et Luc Besson se soient entretenus une journée entière afin de définir le projet. Je n'ai pas réussi à trouver confirmation dans des interviews de cette rumeur, mais quoi qu'il en soit, dès les premières notes, on sent que le réalisateur et le compositeur se sont très bien compris. Ce sublime morceau que vous entendez accompagne la scène d'ouverture du Grand Bleu. Sérieusement, je n'ai jamais ressenti un tel état d'hypnose en entendant une musique de film. Si on ferme les yeux, on a l'impression d'être en train de plonger avec les acteurs et d'entendre en même temps qu'eux le silence des profondeurs ponctué du chant des dauphins. Eric Serra a utilisé principalement des synthétiseurs afin de réaliser sa bande originale. Il en ressort des sons magiques avec des notes modulées afin de sonner comme des cris de dauphins, un saxophone d'une profondeur intense exprimant à merveille l'amour qu'éprouve Jacques Mayol pour l'univers des fonds marins. Bref, c'est vraiment du très très haut niveau. La première version vinyle de la bande originale sera composée en tout de 15 morceaux, et autant certains sont purement illustratifs comme celui qu'on vient d'entendre, autant d'autres sont de pure merveille équivalentes au thème principal. A noter également le très appréciable morceau pop du générique de fin, dont les paroles ont été écrites par Luc Besson et chantées par Eric Serra. Cette bande originale est tellement raccord avec le film que je trouve ça troublant, tellement troublant que j'en suis venu à créer ma propre théorie sur le sujet. Il est admis que les instruments et les notes de musique évoquent des couleurs et qu'une couleur peut évoquer un instrument de musique. Cette théorie commence à voir le jour au début du XXe siècle lorsque pas mal d'auteurs ont commencé à se pencher sur la relation entre la musique et la couleur. Dans son œuvre sur l'audition colorée, le peintre Kandinsky établit un lien entre la couleur et le timbre instrumental. Pour lui par exemple, un ensemble de violons va tendre vers une couleur jaune alors que les cuivres doux, comme un saxophone ou les flûtes sont rattachés au bleu foncé. Bon nombre d'artistes et ingénieurs vont d'ailleurs tenter de conceptualiser l'idée d'une audition colorée en inventant tout un tas d'inventions plus ou moins loufoques pour montrer que la couleur et la musique sont étroitement liées. Est-ce que vous connaissez la synesthésie ?
La synesthésie est une forme de confusion des émotions, un mélange des sens inédit. Un synesthète peut par exemple goûter les couleurs, voir la musique ou entendre les chiffres. Certains artistes comme Kandinsky étaient diagnostiqués synesthètes et cherchaient à peindre ce qu'ils entendaient ou à jouer ce qu'ils voyaient. Aujourd'hui encore, des synesthètes réalisent de vraies merveilles comme cette artiste américaine qui peint ce qu'elle voit en écoutant des grands classiques de la pop, par exemple David Bowie, Radiohead ou Led Zeppelin. Avec du recul, on s'aperçoit que les instruments choisis par Eric Serra sont presque tous connus pour être catégorisés parmi les instruments de couleur bleue, renforçant l'idée selon moi qu'Eric Serra a parfaitement exprimé les idées de Kandinsky sur l'audition colorée. Et pour ma part, je suis sincèrement convaincu qu'Eric Serra, sans pour autant être synesthète, a recherché à peindre la musique du Grand Bleu, jetant ses instruments de couleur bleue sur une immense toile pour faire de son thème principal une œuvre cohérente et indissociable du film. Donc si on devait résumer tout ça, à mon sens, une bande originale se doit d'être raccord avec l'univers du film qu'elle illustre. Elle peut pas juste être interchangeable avec n'importe quel autre film. En clair, on peut pas mettre un Panzuri sur Star Wars ou une flûte de Pan sur Terminator. Je reviendrai. Alors dit comme ça peut paraître évident, mais je vous assure qu'il y a énormément de films avec des bandes son totalement hors sujet, mais ça on en parlera plus tard. C'est le moment de l'aparté pochette. Donc au niveau de la pochette, on a droit à quelque chose de très sympa je trouve, avec l'affiche du film, le titre, et à l'arrière quelques petites images avec la tracklist. Franchement je trouve ça super joli. Premier bémol par contre sur le voile blanc qu'on peut voir tout le long du vinyle, je trouve ça vraiment dommage, ça gâche un petit peu le décor et j'aurais finalement préféré d'avoir l'affiche du film en gros plan sur tout le vinyle. Également deuxième petit souci, la pochette blanche à l'intérieur, c'est pas terrible mais bon ça on en a déjà parlé à l'épisode précédent. La bande originale du Grand Bleu sera un énorme succès et s'écoulera à plus de 3 millions d'exemplaires dans le monde. Elle est devenue aussi iconique que le film lui-même, film qui fera d'ailleurs un énorme carton, comptabilisant lui aussi un nombre record d'audience. Et pourtant, 2 semaines avant la date de sortie US, la bande originale d'Eric Serra a été remplacée par une autre BO, composée cette fois-ci par Bill Conti. Décision jugée encore aujourd'hui comme incompréhensible, surtout que le film fera un énorme bid aux États-Unis. Ce n'est que plus tard qu'Eric Serra expliquera la raison de ce changement. Apparemment, le producteur américain trouvait qu'il n'y avait pas assez de noms américains au casting. Ce qui est plutôt logique pour un film français. Alors Bill Conti est un grand nom dans le cinéma hollywoodien en tant que compositeur et sa bande son sur le Grand Bleu est pas mal, mais disons qu'avec le peu de temps qu'il a eu pour travailler, elle reste très impersonnelle à côté de celle d'Eric Serra. En tout cas, vous l'avez compris, la bande originale du Grand Bleu est juste fantastique et je vous invite vraiment à la voir dans votre discographie. Elle est vraiment raccord avec l'univers du film et c'est aussi à mon sens l'une des plus belles représentations de ce qu'est l'audition colorée.